Bayrak tahmin. Bu hangi ülkenin bayrağı? Siz kaç tanesini biliyorsunuz? Lütfen videonun yorumlarına yazınız. InfoCharted. Data is everything. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Washington D.C. Bu, Amerika Birleşik Devletleri bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Londra. Bu, İngiltere bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Berlin. Bu, Almanya bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Paris. Bu, Fransa bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Tokyo. Bu, Japonya bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Bern. Bu, İsviçre bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Canberra. Bu, Avustralya bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Ottawa. Bu, Kanada bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Kudüs. Bu, İsrail bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Roma. Bu, İtalya bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Seul. Bu, Güney Kore bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Madrid. Bu, İspanya bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Atina. Bu, Yunanistan bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Moskova. Bu, Rusya bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Pekin. Bu, Çin bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Buenos Aires. Bu, Arjantin bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Ankara. Bu, Türkiye bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Brezilya. Bu, Brezilya bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Kiev. Bu, Ukrayna bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Dublin. Bu, İrlanda bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Oslo. Bu, Norveç bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Kopenhag. Bu, Danimarka bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Stockholm. Bu, İsveç bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Amsterdam. Bu, Hollanda bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Brüksel. Bu, Belçika bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Wellington. Bu, Yeni Zelanda bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Helsinki. Bu, Finlandiya bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Riyad. Bu, Suudi Arabistan bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Lizbon. Bu, Portekiz bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Montevideo. Bu, Uruguay bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Zagreb. Bu, Hırvatistan bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Meksiko City. Bu, Meksika bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Havana. Bu, Küba bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Cape Town. Bu, Güney Afrika bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Kahire. Bu, Mısır bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Tahran. Bu, İran bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Yeni Delhi. Bu, Hindistan bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, İslamabad. Bu, Pakistan bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Singapur. Bu, Singapur bayrağı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Başkenti, Abu Dhabi. Bu, Birleşik Arap Emirlikleri bayrağı. Bayrak tahmin. Bu hangi ülkenin bayrağı? Siz kaç tanesini biliyorsunuz? Lütfen videonun yorumlarına yazınız. Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın. İzlediğiniz için teşekkürler.